kunjung sembuh. Kondisi ini biasanya terjadi karena masuknya zat-zat kimia di udara sehingga menyebabkan batuk tidak sembuh juga. Jika batuk tidak kunjung membaik dalam waktu berkepanjangan, maka bisa disebut batuk tersebut adalah batuk kronis. Batuk tak kunjung sembuh juga bisa menjadi alarm jika adanya gangguan kesehatan sehingga membutuhkan penanganan medis. Jangan khawatir sekarang atasi masalah batuk tak kunjung sembuh dengan minum madu Gurafit. Terbuat dari kandungan utama madu dan ramuan herbal lainnya yang diambil langsung dari alam dan sudah teruji secara klinis agar aman dikonsumsi dan tidak membuat ketergantungan. Pesan madu Gurafit sekarang, jangan tunggu sampai batuk kamu semakin parah. Gurafit.